Nā ka mōhio a Arama ki a Iwi, ki tana wahine, ka hapū ia, ā, ka whānau a Kaina. Nā ka mea ia, Kua whakawhiwhia mai ahau e Ihowa ki tētahi tangata. Nā ka whānau anō tōna teina a Apera. Nā he kaiwhāngai hipi a Apera, ko Kaina ia he kaingaki whenua. Ā, i te mutunga o ētahi rangi, ka kawe e Kaina ētahi o ngā hua o te whenua hei whakahere ki a Ihowa. Me Epara hoki, i kawea ia ētahi o ngā whānau mātāmua o tana kāhue, o ō rātou ngako hoki, ā, ka aro a Ihowa ki a Apera, ki tana whakahere, kīhai ia i aro ki a Kaina ki tana whakahere, Ā, he nui rawa te riri o Kaina ā whakapōuriuri ana tōna mata. Nā ka mea a Ihowa ki a Kaina, E aha koe i riri ai, ā, he aha e whakapōuriuri ai tō mata? E kore ianei koe e kake ki te mahi koe i te pai, ki te kāhore koe e mahi i te pai, kei te kūaha te hara e takoto ana. Nā ko koe tana e hiahia ai ko koe ia hei rangatira mona. Nā ka kōrero a Kaina ki a Apera ki tona teina, ā, i a rāua i te parae ka whakatika a Kaina ki a Apera ki tona teina ā pātua iho. Kātahi a Ihowa ka mea ki a Kaina, Kei hea a Apera tou teina? Ka mea ia, Kāore ahau e mōhio, ko ahau ianei te kaitiaki o toku teina? Nā ka mea ia, He mahi aha tēnei au, e tangi mai ana te reo o te toto o tau teina ki ahau i roto i te whenua. Nā ka kanga koe i runga i te whenua i hamama nei tōna waha i rerenga atu, mō te toto o tau teina i whakahēkea nei e tou ringa. Ka ngaki koe i te oneone e kore e tukua tona kaha a muri ake nei ki a koe, ka waiho koe i tangata haereere noa e manene i runga i te whenua. Na ka mea a Kaina ki a Ihowa, He nui rawa te whiu mo toku kino, e kore e taea e ahau, titiro hoki, ka pai ahau e koe ināianei i te mata o te whenua, a ka ngaro i to kanohi, ka waiho hoki ahau hei tangata haereere noa. He manene i runga i te whenua, tēnei ake ki te tuta ki tētahi tangata ki ahau. Nā ka pātua ahau e ia. Nā ka mea a Ihowa ki a ia, Nā reira ki te patu tētahi i a Kaina, e whitu ngā utu e rapua i a ia. Nā ka homai e Ihowa he tohu ki a Kaina, kei pātua ia e tētahi tangata ina tutaki ki a ia. Nā ka haere atu a Kaina i te aroaro o Ihowa, a noho ana i te whenua o Noro, i te taha ki te rāwhiti o Erene. Nā ka mōhio a Kaina ki tana wahine, a ka hāpu ia ka whānau e a Enoka, nā ka hanga ia i tētahi pā, Ā, huaina iho te ingoa o te pā ko Enoka, ko te ingoa o tana tama. Ā, whānau ake tā Enoka tama ko Irara, nā Irara ko Mehutaire, tā Mehutaire ko Metuhaere, tā Metuhaere ko Rameka. Nā ka tangohia e Rameka ētahi wāhine tokorua mana, ko Arahia te ingoa o tētahi, ko Tira to tetahi. Na ka whanau ta Araha tama ko Iapara, ko ia te matua o te hunga noho teneti, ratou ko nga tangata whangai kararehe. A ko te ingoa o tana teina ko Upara, ko ia te matua o nga mea rahurahu ki te hapa, ki te okana, me tira ano hoki, whanau ake tana ko Tuparakaina he kaihanga ia i nga mea tapahi katoa i te mea parahi, i te mea rino, A ko Naama te tuahine o Tuparakaina. Na ka mea a Rameka ki ana wahine a Rahi rawa ko Tira, Whakarongo mai ki toku reo. E nga wahine a Rameka, kia whai taringa mai ki taku kupu, kua patua hoki he tangata e ahau moku i motu, he taitamariki hoki moku i maru. Na mo Kaina e whitu nga utu, ina, kia 77 mo Rameka. Nā e mōhio ana a Arama ki tana wahine, ka whānau tana tama, ā, huaina iho tōna ingoa ko Heta, i mea hoki ia, Ka rite mai nei i te Atua tētahi atu uri mōku hei whakakapi mō Apera i patua nei e Kaina, me Heta anō hoki, i whānau tana tama, a huaina ana tōna ingoa ko Enoha. Nō reira i tīmata ai te tangata te karanga ki te ingoa o Ihowa. Ko te pukapuka tēnei o ngā whakatupuranga o Arama. I te rā i hanga ai te tangata e te Atua, i hanga ia e ia kia rite ki te Atua, i hanga rāua he tāne, he wahine, ā, i manaakitia rāua e ia, e, i huaina hoki tō rāua ingoa ko Arama i te rā i hanga ai rāua, ā, ka 100, ka 30 ngā tau i ora ai a Arama, nā, ka whānau tana tama nōna te āhua rite tonu ki a ia, ā, huaina ana tōna ingoa ko Heta, Ko ngā rā o Arama i muri i te whānautanga o Heta, e 800 tau, ā, ka whānau he tama, he tamahine mana. Nā, ko ngā rā katoa i ora ai a Arama e 900 e 30 tau, ā, ka mate ia, 100 e rima ngā tau i ora ai a Heta, ka whānau tana tama a Enoha. Ā, e 800 e whitu ngā tau i ora ai a Hete i muri iho i te whānautanga o tana tama o Enoha. Ā, ka whānau he tama, he tamahine mana. Nā, ko ngā rā katoa o Heta e 912 tau, ā, ka mate ia. Ā, ka 90 ngā tau i ora ai a Enoha, ā, ka whānau tana tama Kenana, ā, e 815 ngā tau i ora ai a Enoha i muri iho i te whānautanga o tana tama, o Kenana, ā, ka whānau he tama, he tamahine mana. Nā, ko ngā rā katoa o Enoha e 905. Tau, ā, ka mate. Ā, ka 70 ngā tau i ora ai a Kenana, ka whānau tana tama a Mahararēre. Ā, e 800 e 40 ngā tau i ora ai a Kenana i muri iho i te whānautanga o tana tama, o Mahararēre, Ā, ka whānau he tama e tamahine mana. Nā, ko ngā rā katoa o Kenana e 910 tau ā, ka mate ia, ā, ka 65 ngā tau i ora ai a Mahara Rēre, nā, ka whānau tana tama i a Rere. Ā, e 800 e 30 ngā tau i ora ai a Mahara Rēre i muri i te whānautanga o tana tama o Ierere. Ā, ka whānau he tama, he tamahine mana, ā, 895 tau ngā rā katoa o Mahara Rēre, ā, ka mate. Ā, 162 ngā tau i ora ai a Iarere, ā, ka whānau tana tama a Enoka. Ā, 800 ngā tau i ora ai a Iarere e muri iho i te whānautanga o tana tama o Enoka. Ā, ka whānau he tama he tamahine mana, ā, 962 tau ngā rā katoa i Erere, ā, ka mate, ā, e 65 ngā tau i ora ai a Enoka, ā, ka whānau tana tama a Matuhara. Ā, e 300 ngā tau i hāereere tahi ai a Enoka i te Atua i muri iho i te whānautanga o tana tama, o Matuhara, ā, ka whānau he tama, he tamahine mana, ā, e 300 e 65 tau ngā rā katoa o Enoka, ā, i hāereere tahi a Enoka i te Atua, ā, kua kāhore ia nā te Atua hoki ia i tango, a 187 ngā tau i ora ai a Matuhara, nā, ka whānau tana tama a Rameka. Ā, e 782 ngā tau i ora ai a Matuhara i muri iho i te whānautanga o tana tama o Rameka, ā, ka whānau he tama, he tamahine mana, Nā 969 tau ngā rā katoa o Matuhara ā ka mate, a 182 ngā tau i ora ai a Rameka, nā ka whānau tana tama. A huaina ana e ia tona ingoa ko Noa i mea hoki ia mā tēnei e whakahaora o tātou ngākau i a tātou mahi i te ruha hoki o tātou ringa i te oneone kua oti nei te kanga e Ihowa. Ai 595 ngā tau i ora ai a Rameka i muri i te whānautanga o tana tama o Noa, a ka whanau he tama he tamahine mana. A ko nga ra katoa o Rameka e 777, a ka mate ia. A ka 500 nga tau o Noa, na ka whanau nga tama a Noa, ko Hema, ko Hama, ko Iapeta. Nā ka tīmata te tangata te tini haere ki runga ki te mata o te whenua, ā, ka whānau ā rātou tamahine. Ka kite ngā tama a te Atua i ngā tamahine a te tangata, he ātaahua, nā ka tango rātou i a rātou i pai ai ō rātou kātō, he wāhine mā rātou. Nā ka mea a Ihowa, E kore tōku wairua e whakawā tonu i te tangata he kikokiko nei anō hoki ia, nā kia 120 tau ōna rā. Roroa.